Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhútoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Arkan Arasa Zazin TV News or torfóttu fura Rohingya koumor beggúnore estokbal gorá zar. Gorónor bútore baáre asé dé Rohingya zati beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Arkan Arasa Zazin TV News or torfóttu añára hóbora hóbori fúni di, noóle aicóre onora kessú báfiyoré añáráre koment boksor mazé zanaibá buli acá gorír. Ar hás gorí farodde tákile añára hóbora hóbori fúniyoré onora ki kessú faida dá ki hásil gorí faron, yiáno añáráre kessú koment boksor mazé zanaibá buli acá gorír. Ar añára hóbora hóbori hon eriyattú fúnodde, hon zagattú fúnodde, yiáno kessú añára koment boksor mazé zanaibá buli acá gorír. Ar hás gorí añára Yar baade báiyain ókkol, añára zeddúr Ruáingga ókkol así, Ruáingga ókkol ehón Facebook solai, YouTube solai, zehón WhatsApp ot, aró foitte Telegram ot, zoto dilla lain asé, bekkúnor mazé Mog bagi ókkole ze zulum ókkol goijjé, ín añára tuliyaró dóri. Aijja beci cormor hotá, añárar bodol Fortify Rights aró oinno organization duwá tinnúaye Ruáinggare ki genocide goijjé de yián tuli ainné, kintu añára Ruáingga óiyaró, activist óiyaró, fonná foriyaró, endilla Ruáingga, hákiki Ruáingga ónor baade yó añára eddur aní no fari. Yián añárar óilde komzuri. Báiyain ókkol, Hoiyasóri ze 700 maijjé de éçe 600 tuliyaró ainné. Aró yiánottú aró dhoóñr ham goijjé de Nakkaindongor mazé 1300 manúic mari félaiyé. Híinor aijjó Dháke bazare zai no fari, éçe aró Mog gola diyaró raikké tará. Iín óite Dhálar bútore 1000 mari félaiyé de, iín óite ar ziyán 300-400 foijjonto Foyazi farar Rohingya óttu mari félaiyé de, iín óite Taraingor mazé 3-4 házar manúic golaiyaró híinoré moot gorí félaiyé de, iín óite ehón ehóno goto hailla fóru yó de asé 80 zon Sindi Frangottú dóijje de, iín óite zeddúr Mog bagi ókkole genocide goijjé, iínor leis ókkol, iínor hotá ókkol añára foittó zone hotáye fari, lekáye fari, Facebook ot fari, hár mikká añára iínor mazé giya gorí. Ehón añárattú bekkúnor zoruri, añára boi no táikkúm, añárar lidar ókkole goríbo, fonnáwala ókkole goríbo, ute goríbo, ite goríbo, héndilla nái. Hás gorí aró zetará yar bútore 2024 baade kemfor mazé añára zodi maa boinain ókkol aiccí, gura fuain ókkol aiccí, bura manúic ókkol foóñiccí aiccí, itará amotto noiya noiya gorí aró sair fañs zon, 10 zon, 20 zon mili mili aró endilla video ókkol banai aró tarik ehónor gua di aró hondilla hondilla zulum ókkol goijjé de, honnor mazé hare mari félaiyé, har bái hare mari félaiyé, e hotá iín añára ullek gorí. Iín añára bekkúnor forsar gorí. Yar baade añára bout din foijjonto Mogor ikká thani aró Moge ze zulum goijjé, Mogor yián añára honó midiyar mazé aitó no di. Ehón cómoi aiccé de íbar mazé Mog ókkole añáráre ki ki goijjé de, ki ki no goré de, híin bistarito tafasil añára hár cenel ókkolor mazé, hár midiyar mazé añára aní aró di, iín óilde añárálla buli aró yián ekkán larái. Arekkán de Narendra midiya zibá asé Mogor, ibá óilde kottor midiya ibá. Ibáye hoói aiccé de noné, Busidongottú Mog ókkol dár goi. Iín ende no dár, añárar báiyain ókkol bicí mozbutor sáte tíaiyaró raite dine larái gorí, raite dine maramari. Ehón onorá hoói no farer de zoór beci, toi tará gom gorí dibolla no sar, mozak uçái añára hétolla bóli aró. Noóile itará becá dine raite cestar mazé asé. Ehón Hoiñasorir iín uçí aiccé de yó añárar báiyainde tuli ainné yián hoór. Toi ehón añára bekkúne cesta gorí, honó uggúa manúic boói no tái aró, honó uggúa manúic de asé, gali no gorí aró, hár zetó kisímma Ruáingga báiyain ókkol asé. Añára etodin moidanor mazé zai no fari, kintu lekáfora ziín ókkol asé, iín toó hoói faijjúm. Toi iínor mazé añára bekkúne gali no gorí aró, Mogolla bóli aró, ei iín bekkín Moge goijjé de híanor proman ófan, taráre ICC mazé tulí fare fán, yiánor cesta goró. Allah taala añáráre toufik douk, Allah taala añáráre kobul gorí louk. Amin summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.